Sa langno, mo sa langno, laki langno, laphong langno, hoi langno, mai langno, chikli langno, laso apot jongsi charli long pen. Ako rem thek pulote ako plok pithui ni. Keplok angdeng do. Keplok angdeng do la. Chevang ni. Sekarang ni chevang pen. Te chuma nang ketang tu ke ito. Sa. Pu tu nangtum nong te ni habe do-an, haren do-an. Kethe do-an, keding do-an pen dak neli kethe nihang kethe. Dak hima asar, dima asar, dongri asar, mapar asar, achom asar, aphang asar. Tedun ke sarpo, pen riso ejang, pen sarpi sarpo. Pen ladak pachethang atum korte do-an, moti do-an. Pen atum tang si Karbi Anglong kangpi pen pu ma pachethang atum pusi dak nangklandunlo pusi. Kadokave ta itum la binong le pen thengbeng leng aphan ke akai dingpi along pachoklem thekthe, pachodam thekthe. Latum ke Karbi kali, Karbak kali pu itum hobo nangpu pithailo pusi hobo nang dong te pu. Evan pu, bong ma thule pare na amar bong le pu chelu chuki thu sarang. Raminghi, neli longri asarlo. Pini, nelitum ingko mai kedun thu nangkok ke lalo, binong ingleng pen thengbeng ingleng. Laso alam aputhaksi pini nelitum horbong arnam kipu alamthe aputhak ne asapso than rat aphan pachiniji pulo. Athema, nelitum kedamtang abatai abatai thengbeng ingleng pen binong ingleng kechokche alam aputhak chingvai nang chingsai nang pu hanglo. Thengbeng ingleng pen binong ingleng kechokche alam ke lalo jen ilitum aron barim chorki chuphijo ahem along, adoan along barpi barso ahem kimdet laso alam aputhak abatai abatai chingvai chingsai si nang pu nelitum hang pen alanglitum vangve ajoksi pini arni nelitum hima asar pen chenglok recho pen kadokave hukum horang pen chohangsi nelitum pini horbong arnam pu nangkoklo. KKCA ahin pensi laso horbong banta abangke hima asar aphan gusorlo. Nelita hima asar aphan gusor-et aphi hima asar abang neliphan hukum horang nangpi pensi pini nelitum abang la pini horbong arnam abang pupondetlo. Lasi non binong ingleng pen thengbeng ingleng aphan kachiningri dunthu alamthe ke lalo. Jongsi nanglitum la horbong arnam pudet pen aphi voiphit sita nanglitum nangchingvai nangchingsai vanglang pulote laso horbong, laso abanta, horbong abang nelitum puthot akimi phripon thekji pusi bang habe haren pen ingko pangdakponthulo. Pen pini bang la alanglitum bang vang un-edetlo, alanglitum sai angdeng do-o pu ajoksi phone pen sitame nelitum aphan birta nangpalelo. KKCA pen nangchetongdun thekthe pu ke neliphan matle birta nangkipi kali, alangli maiphu aphansi birta kipi bonsita maiphu neliphan nangthanlo, lasi KKCA atum abangke pini nangchetongdun un-edetlo. Central Committee atum si hima asar aphan kakusorlo. Horbong arnam kipu ajagat ke Jilangso Karbi Hemtunpi havar amei alongsi pini horbong arnam puponlo.